Musica Eccoci qua, eccoci qui, il venerdì notte, il venerdì village del convento di Lonato di Brescia, siamo in compagnia di lui, l'uomo che non vuole mai cantare, l'unico che ha deciso di sfidare la sorte e di dedicare questa canzone agli amici di Desenzano, a destra non c'è nessuno, a sinistra neanche e dietro c'è solo il mare, vedi? No, il laghetto, questo qua è il lago di Garda, diciamo che è il lago di Desenzano. Allora, Gifto, che canzone vuoi cantare? L'ora dell'amore Sei pronto? Ha voglia Hai voglia, sono sempre pronto, dice Oh, oh, però un po' più alto il microfono Si, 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 ancora un po' più di eco Oh, si, grande, vai Da molto tempo questa stanza Alza un po' la voce Alle persiane chiuse Non entra più luce qui dentro La conosci a memoria, Gifto? La conosci tutta? L'orologio Adesso ti metto la prova E avanti Ha battuto la sua ora E' tempo che ritorni Ti sento, sei vicina Tu mi metto, sei lontana E' l'ora Dell'amore Bravo Ci ho provato Il voto della vita È grande come il mare Da quando se ne è andata Io non l'ho vista più È lei che mi manca È lei che non c'è più Un orologio Posso cambiare Dalla pioggia Ha perso la speranza Io non l'ho vista Io aspetto che ritorni Ti sento, sei vicina E' l'ora Dell'amore Quando è finita ti dissi Io non l'ho vista Io sento, non l'ho vista Ti sento, sei vicina E' l'ora Dell'amore E' l'ora Dell'amore E' l'ora Dell'amore L'unico Un orologio Come ne vado a casa Socio Fanno Ok Ok Scusate Scusate E come Titanic Apre le braccia Lui Gifto Che canta L'ora dell'amore Ai suoi amici Targato Dezenzano Nome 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 Grazie a tutti.